Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amangborunami. Dison ro do hami pasahat ulos na ganjang, ulos sitio rambu, i ma ulos pamarai. Asa dohononnami ma hata ni situatua na mandok: Tubu ma inna simarhalosi di dolok ni Pitu Batu. Hami do na mangolosi, anggo na mamasumasu Debata do. Musik. Tauduti ma rajanami. Pasahat hamu ma ulos. Ulos tu Siutiapang. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa dohononnami ma hata ni situatua mandokkon: Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu. Sai saur matua ma hamu sahat tu na patogutogu. Emma tutu. Musik. Ulos. Ai nunga hita marsipaolooloan. Musik. Di hamu paribannami, dison ro do hami pasahat ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggo na pasahathon pasupasuna Tuhanta do, asa dohononnami ma hata ni situatua na mandokkon: Ribur ni pangkat ma inna tu ribur ni hotang. Sai tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. Emma tutu. Sian dongan tubumu, Raja Marpaung Sunak Malilah, songon i nang sektor KM 5 Sunak Malilah. Rap do hami dohot pamoruonta, raja ni borunta na adong di Palembang on. Jadi, pasahatonnami ma hatanami, alai parjolo ma idokhononnami apala bona ni hasuhuton na pasahathon sipasahatonna. Boti ma. Mauliate, parjolo do mandok mauliate hita tu Tuhanta i, i siala naung denggan tarpasupasu nangkin borunami dohot helanami di joro ni Tuhan, di joro ni Tuhan i. Mauliate ma dohononku tu hamu angka dongan tubunami, songon nang borunami, na mampersiaphon angka na denggan tu borunami on. Jadi songon tu hamu pe helanami si Girsang. Bersyukurlah kepada Tuhan, amang hela, apapun tantangan dalam rumah tangga, tetaplah bersatu dalam doa. Iya, amang, ya. Begitu juga buat boru kami, Pina. Pina, boruku hasian. Tongtong do dohononku tu ho, inang. Bagus-baguslah, inang, ya, membentuk rumah tangga yang berbahagialah, ya, inang, ya. Kebenaran songon simatuan pe nunga ndang adong be, inang, tapi berusahalah mendekatkan diri kepada namboru dengan edamu sama abangmu. Itulah keluarga yang terdekat dan yang ada di Palembang ini pun harus bersiap apapun yang ada dalam pesta, nggak bisa satu, nggak bisa dua, harus berusaha satu ya. Kalau nggak bisa pun dua-dua, harus tetap permisi kepada punguan. Iya, inang, ya, boruku da. Na saleleng on denggan do ho, inang, niajar-ajaran, ate, boruku. Jadi bege ma na nidok ni jamita ni amang pandita nangkin, ate, boruku da. Jadi songon on pe parronami dohot angka ibotom, dohot angka kakakmu, inong udam, na ro hami sian Toba, sian Medan, dohot na sian Toba, dohot na adong di Palembang on. Las ma roham manjangkon hami, inang da, hulehon hami ulos on, hon persyaratan do, inang, ate, anggo ulos na nilehon ni Tuhan i do, anggo na denggan da, inang da, sai tor hatop ma ho, boruku, helangku, dililiti andormu da, da, inang da. Puji Tuhan, bersyukur kepada Tuhan, tetap apapun tantangan dalam pekerjaan, tetap bersyukur. Hanya kepada Tuhan yang kita serahkan hidup kita da, inang da. Mauliate. Na marlas roha apala di tingki on. Jadi ro ma hami sian dongan tubumu dohot borunta na adong di Palembang on. Dohot tu marlas roha di na ditamba Tuhanta pasupasuna di hamu. I ma marhite na marrumah tangga borunta dohot helanta apala di tingki on. Di tangiangnami tu Amanta na martua Debata, dohononnami ma songon natuatua: Andor halungka ma inda patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nang saur matua ma hamu pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. I ma tangiangnami tu hamu di helanami dohot borunami. Puji Tuhan, hari ini Tuhan sudah memberikan, menerima, merestui apa yang dicita-citakan oleh hela kami dan boru kami. Jadi, landasan rumah tangga hela kami dan boru kami tadi sudah disampaikan hambanya. Itulah camkan, supaya rumah tangga hela kami dan boru kami tetap diberkati Tuhan. Doa kami, dohononnami na songon nidok ni natuatua: Di ginjang ma inna arirang, di toru pargomgoman. Badanmuna so ra sirang, tondimu hot marsigomgoman. Bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe hamu riris, boru pe tung torop. Jadi tingki on ro ma hami laho pasahathon ulos. Ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Tangiangnami ma on tu Tuhanta, asa ganjang ma umurmu, torop nang pomparanmu. Jadi sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos on, sai sahat ma hita on leleng mangolu, tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu. Musik, baen hamu amang endena Raja Sonak Malela. Paisa, paisa. Molo diida ma i torop na i, Sonak Malela i, ale amang. Hapus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Bojo, bojo. Request buat bojo. Samura, mura, mura, keke. Samura, mura, kita goyang lebih cepat lagi. Mantap. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenaku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepada Surena. Semuanya. Oh, aku rindu. Katakan apa? Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Lagi. Terima kasih, Ina. Siap. Siap, siap, suaranya keluar. Sekali lagi. Mantap. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlenaku di bawahnya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Apa? Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Sini Arya, mangkajar bosi, tu bariba, tu kojo, amani maloto, ya bibi na malam, togal na tata. Hatiku bergetar, di bokokku martata. Kaluar judi, sayang bete, ise pataruhon, si gajah mise. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Serena, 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 betul. Sapele, sapele. Mangkajar bosi. Tu kojo. Na bibi na manamus. Angkingku merke-herke. Kaluar judi, sayang bete. Ise pataruhon. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Siap, sekali lagi. Sapele, sapele. Sini Arya. Mangkajar bosi. Sohot tu bariba. Hei, tu kojo. Amani malodo. Na bibi na malam, togal na tata. Angkingku merke-herke. Di bokokku martata. Kaluar judi. Sayang bete. Ise pataruhon. Si gajah mise. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, burung, nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Terajana. Terajana, terajana. Ini lagunya, lagu India. Hai merdunya, hai merdunya, merdu suara, oh penyanyinya, serasi dengan lincah gayanya. Karena asiknya aku, hingga tak kusadari. Minggu bergoyang-goyang, rasa ingin Sibirong-birong, langsung Sibirong-birong, ayo. Masih marjoget manortor ya. Hey, hey, hey. Mana? Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol dapot. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu laho marproyek. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu laho marproyek. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong na maol. Para beral na bamba semacam cinta, na poka de gracia. Una poka de gracia, ya arriba, ya arriba, ya arriba. Ay, arriba, arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. La, la, bamba, la, la, bamba, la, la, bamba, bamba. La, la, bamba, la, la, bamba, la, la, bamba, bamba. Baringin sabatona, na tolu ranting sakapona, sanga ise na margobang, na ingkon do. Songon i di hamu abang dohot angkang nami. Mauliate ma di gokhon joujoumuna tu hami. Ro do hami sian Ketua Raja Sonak Malela, Ketua Raja Simangunsong, Ketua Raja Napitupulu, Ketua Raja Pardede, dohot Ketua Raja Marpaung. Jadi las ma rohanta abang, nunga sahat pasupasu sian Tuhan i, marhite pangula huria, anggiat ma gabe rumah tangga na berbahagia jala gabe rumah tangga sitiruon angka na umposo. Jadi tangiang nami di hamu abang, ganjang ma umurmuna, dilehon ma hahipason dohot bisuk, kebijaksanaan sian Tuhan i, hikmat, asa boi mendampingi keluarga yang baru on. Songon na didok umpasa, andor halumpang togutogu ni lombu, mamboan tu anuan gambiri. Penggeng saur matua ma hamu abang angkangku, sahat pairing pahompu, sahat tu marnono, sahat marnini. Di kedua pengantin, hela dohot boru nami, kami dari Punguan Raja Sonak Malela se-Kota Palembang mengucapkan selamat berbahagia jala mendoakan kalian. Harapan kami, kalian senantiasa saling mengasihi. Karena kunci langgengnya rumah tangga adalah keterbukaan, komunikasi yang baik, dan saling menerima apa adanya. Nah, harapan kami, kenakalan dan kasih sebagai pengikat di rumah tangga kalian, dan firman yang kalian terima di gereja tadi, pasu-pasu tadi, menjadi pedoman bagi bahtera rumah tangga kalian. Jadi, harapan kami di sini, kami akan mangulosi sebagai tanda holong kami, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Mardongan tangiang tu Debata, ganjang ma umurmuna, sai torop ma pinomparmuna. Jadi, songon na didok ni natuatua, rumah ijuk tu rumah gorga, sai hatop ma dilehon Debata tu hamu anak na bisuk dohot boru na marroha. Emma tutu. Di na tingkos ni ujur, di topi tapian, manang tu dia pe hamu malangka, sai dapotan ma angka parsulian. Sahat ni solu, sahat ma tu panggabean. Naeng pasahat ulos ma hami, Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu bontean. Di amang parmusik nami, baen ma lagu Si Lastari. Ro do hami dison hulahulamuna laho pasahathon angka na uli angka na denggan. Di renta ni rohamuna tutu dohononnami ma tutu. Tu laenami na ro sian Medan dohot tu ito. Asa dohononnami ma di tingki on sian hulahulamuna. Harangan ni sidulang ma na hatubuan ni renggerengge. Horas ma hamu na martulang, suang songon i ma hami nang na maribebere. Emma tutu. Antong alai tutu hubereng hami di hamuna angka na marhahamaranggi, renta do hamu hubereng hami tutu di tingki on. Asa balintang ma pagabe tumandangkon sitaloan. Arimuna ma gabe angka na marhahamaranggi. Sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Asa andor halungkang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu paringiring pahompu, sahat tu na marnini marnono di hamu sude angka pomparan ni borunami. Emma tutu. Ketika tutu dohononnami ma tu hamu, tarlumobi ma di borunami berenami di tingki on. I ma di naung manjalo pasupasu parbagason sian joro ni Tuhanta. Buat kedua mempelai, boru dohot berenami di tingki on. Tadi telah kalian terima pemberkatan dari pendeta melalui naposonya di gereja. Tentu saja kata-kata yang diberikan oleh pendeta hendaklah kamu camkan dalam hati, dalam bentuk mahligai rumah tangga. Kami dari tulangmu menyampaikan, selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia dan bersatu untuk ke depan. Alani i tutu dohonon nami ma di hita saluhutna, di hamu boru nami dohot lae nami. Naeng pasahaton nami ma tutu ulos na ganjang, ulos torop rambu. Harangan ni sidulang ma inna hatubuan ni renggerengge. Asa horas ma hamu na martulang, suang songon i ma nang maribebere. Emma tutu. Asa tubu ma halosi di dolok di Pitu Batu. Hami tulangmu na mangulosi, anggo na mangulosi Amanta Debata do. Alani i tutu dohonon nami ma. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat ma hamu leleng mangolu. Tongtong ma hita dabo Tuhan jala horas-horas. Emma tutu. Di hamu parmusik nami. Asa baen hamu ma jo inna, alani on boru nami, bere nami on boru Toba do. Baen ma si boru Toba i. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang melenggak-lenggok, teramat indah sayang ditengok-tengok. Kaki melangkah berputar baju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawa ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Sambola tortor ni boru Toba, borat tu pudi tahe da pangeolna. Ala hinca do anggo langka ni patna, marinjak-injak songon na marsenang. Tung gale do gondang ni inang baru, ai tung tanda do nasida boru Marpaung. Halak tu gale pe dohot do mangurgot, las so diingot baoa na dison. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang melenggak-lenggok, teramat indah sayang ditengok-tengok. Kaki menarik tetap di samping abang, kita menari dan terus berdendang. Aduh cantiknya sayang si. Anggiat ma tutu tu ari-ari na mangihut ditambai Tuhanta angka silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ni ibebere nami. Songon na didok natua-tua dohonon ma tutu. Andor sadungka tu togu ni lombu, andor satiti tu togu ni lombu. Nangnang ma hamu saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Tu hamuna pengantin on ma Ompung Hutahaya pangulu pongkot na borngin. Dohonon ma antong napuran ni parsuburan tu gabir sitapongan. Tongtong ma hamu sauduran, tongtong didongani Tuhan. Emma tutu. Pasahaton nami ma songon holong ni roha nami. Parhitean do mangido tu Tuhanta tangiang nami, asa tongtong hamuna didongani Tuhan tu ari-ari na mangihut di mandalani keluargamuna. Jadi pasahaton nami ma ulos on, alani sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, jala sahat tu Tigaras. Pasahaton nami ma ulos on tu hamuna pahompu nami, sai Tuhanta ma na mamasu hita jala horas-horas. Parmusik nami, baen hamu ma musik. Baen hamu ma ninna muse si Talasari. Gabe, amang, gabe. Si Talasari daboto bani bulan, bulan si tengger-tengger jagi ama tunggu homa. Bona ni tortor, ondokkon hita ma, riap ma hita manortor da. Si Talasari. Tabaen dasi dede kon aloya. Bona ni tortor, ondokkon hita ma, riap ma hita manortor da. Bintang na rondang, bintang na rondang. Bintang na rondang, bintang na rondang. Serta ini panunje rara sihalabo. Santabi paniunje jela na so tarhoro. Bintang na rondang, bintang na rondang. Bintang na rondang, bintang na rondang. Bintang na rondang, bintang na rondang. Bintang. Raja Sibuaya Sipartano Nai Borngin, parjolo ma annon hulahula, i ma keluarga besar Ompu Tina na ro sian parserahan i. Baru pe hupasahat hami ma tu keluarga besar, tulang suhutmu, rajanami, amangboru. Baru pe hupasahat hami ma muse tu dongan tubunami Raja Siboya, i ma hulahula na martinodohon. Baru pe annon sian hami hulahulamu Raja Sipartano Naiborngin na dok ni Palembang ate. Songon i ma ate namboru ate, boru Siboya ate. Jadi hupasahat hami ma parjolo tu hamu keluarga besar Ompu Tina, baen hamu ma hatamu. Mauliate amang. Mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa di tingki na denggan di sadari on. Naeng pasahat ulos holong ma hami tu berenami. Parjolo ma mandok turut berbahagia buat Amang Bao dan Eda hari ini, sangat bersukacita dengan berkat yang diberikan Tuhan kepada kita. Dan kepada bere kami, Vina dan Girsang, kami datang dari pomparan Ompu Tina di sini, lengkap ya bere ya, lengkap semua dari pomparan Opung yang tujuh anaknya, enam anak lah di sini semua sudah ada perwakilannya. Kami akan memberikan ulos holong, dan yang ulos holong ini adalah memberkati, apa, memberikan kehangatan pada keluarga kalian nanti di kemudian hari. Kami selalu berdoa kiranya keluarga kalian selalu diberkati oleh Tuhan. Demikian. Dan sebelumnya kami sampaikan, kami akan berikan kesempatan kepada satu saja mewakili horong boru dan bere. Paribannya mama begini ya, kami berikan kepada Amang Nababan. Ro do hami dison do rap hulahulanta dohot gellengta dohot sude sian pangarantoan. Dohot do hami marlas ni roha. I ma siala naung di parjolo borunta, i ma naung dipasupasu malalui pandita i ma di gareja. Tu paribannami sai anggiat ma tutu lam tu sehatna ho. Jadi tabaen Tuhanta ma panjang umur di hamu padua. Ala godang dope sipaimahonta angka las ni roha tu joloan on. Jadi tung songon i pe hatanami ba Tuhanta ma mandongani hita. Untuk kedua pengantin, ya, kalau bicara Medan sebenarnya karena di sini hula-hula ini, ya, ginilah dulu ya. Hanya sedikit omongan kami dari inang tuam, semua rombongan kami. Kiranya kalian berbahagialah ke depan ini, ya. Ya, satu iya sekatalah kalian ke depan, ya. Puji Tuhan, ya. Songon i ma hata sian hami, boti ma. Tapi inilah pantun dari kami. Amerika, Indonesia, Jakarta sekitarnya, juga Medan, perdagangan Siantar. Inilah kami pomparan Ompu Tina Sibuea menuju keluarga yang baru, Vina kami antar. Dokter Gerhard, Pardamaian Girsang, Dokter Devinalia Reminiscere boru Marpaung. Hari ini kita semua gembira riang melepas bahtera kalian yang siap mengarung. Terakhir, makan pempek Palembang melihat Sungai Musi. Melintasi megahnya Jembatan Ampera. Tuhanlah yang memberkati dan melindungi. Jadikan kalian keluarga yang bahagia. Amin. Hahipason di taon saluhutna. Boi hita marhahipason rap marlas ni roha, apala di tingki on. I ma di naung manjalo pasupasu parbogason ibeberenami si Vina dohot ibeberenami si Girsang. I ma di naung dos rohanta mangudurhon nasida tu bagas joro ni Tuhanta. I ma di na manjalo pasupasu parbogason marhite naposona i. Sai anggiat ma tutu pasupasu na uli, pasupasu na denggan di beberenami, pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Sai sisada tahi ma hamu, sisada roha, sisada nang pingkiran di bagasan rumah tanggamuna. Asa dohonon nai ma, asa tubu ma inna singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak ma hamu, tubuan boru, asa adong donganmuna saur matua. Asa Peak ma inna arirang, tongon di tonga ni odan. Badanmuna ma tong na so ra sirang, tondimuna tongtong masigomgoman. Emma tutu. Asi pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu na dua ia berengku mangalangka, sai disi ma hamu dapotan parsaulian, suang songon i ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Asa balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Ari ni ibeberenami do gabe. Asal ma denggan hamu masipaolo-oloan di bagas rumah tanggamuna na dua. Emma tutu. Di siala ni las ni rohanami, bere, ro do hami, tulangmuna marga Siboea, laho pasahathon ulos, ulos na ganjang, jala ulos na bidang, jala sitorop rambu. Asa aek ni Sibondar ma inna, ganjang ma inna i bondar, tio aek ni subur. Sai siganjang umur ma hamu na dua, jala sitorop gomparan. Emma tutu. Asa bidang ma inna di hamu antaran, jala torop nang gomparan tu joloan ni ari on, pasu-pasuon ni Amanta Debata. Jala ulos na so minatahon, jala ulos sitindangi ma on di hamu na dua. Ulos panggabean, ulos parhorasan. Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman siborok, Debatanta do silehon tua, horas-horas ma hita saluhutna i parorot. Emma tutu. Sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Sahat ma annon ulos on, uloson nami tu hamu. Sai sahat ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Berengku, bere Pina dohot ho bere Girsang, tulangmu na adong di Palembang on. Topet ndang boi hadir, apala di na pasahathon ulos on tu hamu ibeberenami, i ma tulangmu si Niko. Apala adong urusan na penting berengku. So tung songon na aha roham, ala so hadir tulangmi da bere da, las ma roham manjalo i, nang pe tulang na sahuta ate pasahathon tu bere da. Jadi mauliate ma, ditambai dongan. Hulahula martinodohon, tulang dohot aha. Sada do hita pinompar ni ompunta, Ompu Malenteng. Jadi di laengku, ibotongku, selamat ate ito, lae, ndang pola godang mandok hata. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua di keluarga ni ibotongku dohot laengku. Horas ma hita saluhutna di parorot. Emma tutu. Suang songon i buat bere, di sini datang tulang. Mungkin ingat nggak waktu koas di Bengkulu ya? Oke. Di sini, puji Tuhan, kamu udah diberkati di gereja. Kiranya keluarga bereku menjadi sumber berkat buat keluarga. Jadi di sini tulang bawa ulos. Ini sebenarnya media, parhitean do on. Yang kasih berkat adalah Tuhan. Bintang na marrumiris ma inna ombun na sumorop. Maranak ma tong berengku di ris, dohot marboru pun torop. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambu dohot ulos sitorop rambu, sahat ma hita saluhutna tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma. Emma tutu. Panimpuli ma sian punguan Sipartano Nai Borngin na adong di Palembang on, hupasahat hami ma. Jadi mauliate ma parjolo di Tuhanta, ate lae ate, dohot di ibotongku. Bereng ma ito, on ma hulahula dohot tulang i ate. Na sian bona ni pasogit dohot na sian Jakarta. Mauliate ma di Tuhan, sada do tangiangta. Ate, sai marrongkap gabe ma nasida. Marrongkap mamora, marrongkap sahat tu na saur matua. Di lae dohot ibotongku, ba sai sehat ma lae ate, molo tung adong na milas na mohop sian pamatang ate. Salpu ma lae, sai sehat ma daging ni lae dohot ibotongku ate. On ma di bereng hamu ma lae, on ma di hulahulamuna Sibuea dohot hita saluhutna na adong dison na marholong ni roha. Mauliate ma di Tuhan, di sadari on na marlas ni roha hita. I ma di ibebere nami naung manjalo pasupasu parbagason i. Sai anggiat ma tutu keluarga na olo mangihut jala na boi pangihutan tu angka ari na naeng ro. Ate lae da. Jadi tutu songon i pe nuaeng sian punguanta, punguan Sipartano Nai Borngin sekalian ma lae ate dohot di ito. Anggiat ma lae dohot itongku, horas-horas dohononku ma songon nidok ni umpasa. Siunggas ma inna Jajangkola, kecamatanna Purbatua. Sai horas ma daging dohot tondimuna, sahat ma hamu tu na saur matua. Emma tutu. Jadi untuk pengantin berdua ate, ibebere nami. Hari ini kamu sudah menjadi satu, Inang, ya. Ya, yang pertama, keluarga itu akan takut akan Tuhan. Ada Filipi 2 ayat 2, ya. Hendaklah kamu satu kasih dan satu jiwa dan satu tujuan di dalam membina rumah tangga, inang da, bere, ibebere nami ate. Jadi itulah doa dari semua hula-hula, suang songon i nang sian punguan. Semoga Tuhan memberkati keluarga baru ate. Jadi dohononku ma, dari Papua ke Manokwari, jalan kaki di pagi hari. Selamat menempuh hidup baru pada kedua mempelai. Amin. Semoga Tuhan memberkati. Amin. Palembang Kota Bari, tempat kita berdomisili. Semoga Tuhan memberkati keluarga baru, semoga menjadi keluarga terpuji. Amin. Jadi inilah keluarga dari tulang dan hula-hula ate, si Buea dohot si Barani. Tuhan memberkati keluarga. Yang penting dalam keluarga itu ingatlah di bere niba. Pergi ke pasar jangan lupa beli ikan gurame. Amin. Kalau ada yang marah harus ada yang damai dalam keluarga ya. Jadi itulah doa kami, semua punguan berbahagia pada saat ini. Semua sehat, laengku dohot ibotongku ate. Jadi semoga Tuhan memberkati. Sungai Liat Pangkalpinang, kami mengucapkan selamat, semoga keluarga baru diberkati Tuhan. Tuhan memberkati. Amang parmusik nami. Alana hudok nangkin, partanna i borngin amang ate. Na uli amang. Adong do pita-pitana. Mister Juta. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Tak ingin hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Takkan diubah hatiku, yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Ayo, i do, ulos yang lobang, i do. Asa na pasu-pasu. Ayo. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. Cinta ini dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Tak ingin hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Tak ingin hatiku, yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling setia. I do, parrohahon. Yo, yo. Iya. Dansahon ma, dansahon. Iya. Pandang pertama, lia nona jalan-jalan sandiri di taman kota. Baju kuning, babunga-bunga, lesung pipi manis, yo kaka targoda. Coba dekat-dekat, kaka mau balapan. Siapa tahu adek anak Purba Girsang Toga Simamora, suang songon i parboru Raja Marpaung Sonak Malela. Dison hami nuaeng hulahula naposo manang na hulahula anak manjae. Gabe, Tulang. Tambunan. Asa jumpang ma songon na nidok ni situatua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe na marhula marboru, ala nunga hamuna marsipaolooloan. Emma tutu, raja nami. Di hamu amangborungku, amangboru si Girsang, songon na suhut nami. Mauliate ma amangboru. Dapot ma tutu tua di hamuna dohot sangap ate. Di halojaonmuna salelengku bereng hami do tarida ma i di pestanta sadari on tiur saluhutna mardalan. Jadi di hamu amangboru dohot ibotongku, asa tio ma aek ni sumur, ganjang ma aek ni bondar. Sai siganjang umur ma hamuna huhut sitorop pinompar. I ma hata nami tu hamu, sai dapot ma angka na pinarsintamuna, na hinirimuna ditumpahi Tuhanta pardenggan basa. Ate amangboru ate. Amangborungku. Jadi untuk bere kami tu pengantin, ya, kami mengucapkan dari hula-hula di sini, selamat menempuh hidup baru. Tuhan Yesus memberkati. Asa dapot ma songon na nidok ni situatua, asa tubuan laklak ma i tu luat Singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tu luat boru, donganmuna ma saur matua. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Ia tu dia pe hamuna pengantin mijur, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Jadi pasahaton nami ma ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Musik. Emma tutu. Musik. Amen, haleluya. Sigomgom langit tano ro di isina. Amen, haleluya. Berta hita laho marsinggam tu jolona. Amen, haleluya. Na songkal jala na badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Puji ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Parasi rohana sungkun do Ibana. Amen, haleluya. Endehon ma goar ni Debatanta. Amen, haleluya. Ari denggan ni basana tu hita. Amen, haleluya. Endehon, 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 amen, haleluya. Tulang. Oke, jadi tonggo ma angka nami mangkela, malas uhur diontang nasiam do hanami. Tondong ma ihut hulahula martinodohon Saragih, malas uhur nami bani horja sadari on. Tonggo nami songon hata ni na matua mangkela. Ya, panjang umur haham, ya, tene. Jadi songon hata ni umpasa na mangkatahon, haporas poldong-poldong, gerger barang sahua. Sihol roha nami tondong mamasumasu, horas ma ham tongtong jorgit, horas sayur matua. Ai ma na tongon. Hubani pengantin keluarga Girsang, songon keluarga Marpaung, ini saya semakin dekat ini, kiri kanan saya ini ya, Pak Dokter, Ibu Dokter. Ya, jadi selamat buat Pak Dokter dan Ibu Dokter. Semoga Tuhan memberkati keluarga kalian ya. Jadi kata-kata dari Palembang, jalan-jalan ke Kertapati, jangan lupa iwaknyo iwak tenggiri. Selamat buat kedua mempelai, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Hubani mangkela nami, keluarga Girsang boru Damanik, na masuhutkon, selamat ma hubani nasiam mangkela, malas uhur, domma tongon Tarbaen hita horja banggal sadari on das hubani borngin, anggo 1000 dolok siturituri, malas ma ho tanggo, gok ma horja on tene mangkela namboru. Iya, jadi ningkon nami mangkatahon, Siantar Simalungun Tanah Jawa Pardagangan, ulang uhur nasiam malungun, horas hita ganupan, ipasupasu Tuhan. Parmusik nami, amang pande nami na malo. Iya, parsimalungun do hanami na ro on, asi baen damang pande, ende sian Simalungun, tolu sahundulan, lima saoloran. Musik. Ai ma tongon, tulang. Sambing ma pangalopan riap, jongjong nasiam ase riap hita manortor. Riap ma hita mangembas manortor, mangaloalo haganupan sidohonta. Tondong pangalopan poda, jongjong nasiam ase rohanami marsomba. Podahi nasiam hanami na lepa, unang malembai humbai adat Simalungun. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanami on, na marsarina jala martondong maranak boru. Nasiam panggual nami, gual nasiam ma gondang i. Ase manortor hanami on, na marsarina jala martondong maranak boru. Iya. Embas nasiam ma. Boru pangalopan do, jongjong nasiam ase rohanami mangelek. Mauliate ma di hita saluhutna na pungu na di bagas gedung on. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di hamu berenami Girsang Toga Simamora. Dison ro do hami tulang rorobotmuna. I ma di gokhon di joujoumuna. Na manjalo pasupasu parbagason pahompunami sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Songon dia las ni rohamuna i bere, songon i do nang las ni rohanami tulang rorobotmuna. Songon hata ni natuatua ma dohononnami tu hamu i bereberenami. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pengpeng sarimatua ma hamu berenami, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Kepada pengantin pahompu kami, ini ompung kami mengucapkan selamat menempuh hidup yang baru, selamat dan berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Hata ni natuatua na mandok, tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tarian. Tu dia hamu mangalangka mijur, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Olop, olop. Sahat solu ma, sahat ma tu bontean. Dung pasahat hami ulos na ganjang sitoru rambu on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tompangan ni Amanta Debata. Emma tutu, tulang. Di hamu parmusik nami. Baen hamu ma lagu Segala Puji Syukur. Ya, maju, maju. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Ya, mundur. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Iya, untuk Anju Trio. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Berenami, suhut paranak, songon i nang suhut parboru ate. Dison, bere, ro do hami tulang suhutmuna, raja marga Simarmata, Parna. Las rohanami digokkon dohot joujoumuna di hami. Nunga mangarade hamu, bere? Nunga, rajanami, nga mangarade hami. Tulang na mangkatahon. Oh. Santabi, di hita hasuhuton tabege hata ni tulangta. Olo. Gabe, tulang. Mauliate ma, bere. Jadi, las rohanami, tulang suhutmuna ate. Nunga tutu manjalo pasupasu parbagasan pahompunami si Gerhard dohot si Vina ate. Sai Tuhanta ma na mamasumasu. Jala las rohanami sadari on, ture jala uli saluhutna ulaonta ate. Mauliate ma di Tuhanta. Songon i nang di hamu berenami, tarlumobi di ho ambia, sonari marambia ma lobi ate. Alani tulang na mangkatahon. Bapak Oki dohot, tulang. Bapak Oki dohot Mama Oki. Malas uhur nasiam tene. Alani torsa do haganupan tu horja sadari on. Jala tarida do ihophop ham do niombah nasiam tene. Jadi tarima kasih ma di Tuhanta. Martuah ma ham ate. Martuah ma nasiam, Bapak Oki, Mama Oki. Pasupasu Tuhan, ganjang umur nasiam. Martambatamba pasupasu dohot malas ni uhur. Ai ma tongon, tulang. Ya. Jadi ijon ro do hanami tulang nasiam. Iboan hanami do ijon ulos na ganjang sitor rambu. Parhiteannami do mangindo tangiang tu Tuhan i. Ganjang ma umur nasiam, berenami haganupan. Horas-horas nasiam, dipasupasu Tuhan tongtong. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma nasiam haganupan. Bere nami tene. Pairingiring patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ai ma tongon. Kepada pahompu kami berdua, Gerhard dan Vina, kami ucapkan selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia, Tuhan memberkati kalian selalu. Berkat Tuhan berlimpah, murah rezeki, dikaruniai anak laki-laki dan anak perempuan, ya. Amin. Tuhan memberkati. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, tubu ma lada, tubu singkoru, di Dolok Purbatua. Tubuan anak ma hamuna pahompu, tubuan boru donganmuna saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Dipasahat hami ma ulos nami, ulos saganjang, saganjang rambu on ate. Sahat ma hamuna tu panggabean, jala horas-horas, jala dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Amang parmusik nami, naeng ro ma hami mangulosi pahompu nami, asa baen damang ma jo ende Sitalasari ate. Iya. Sitalasari, amang. Sitalasari. tu laenami Girsang boru Damanik. Lae, nunga huida hami halojaonmuna di na patureture berenami on. Sian mulai na marhata sinamot hita sahat ro di ombas on, denggan-denggan do dipature hamuna, taida ma i sonari mansai denggan ulaon ni berenami on songon i nang dohot borunami. Na uli, rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, dilehon ma di hamuna angka pasupasu tu laenami Girsang boru Damanik ate. Asa dohononnami ma, andor hadumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku patogu tu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, lae da. Ima tutu. Patureture hamu ma, huida hami do holong ni rohamuna i na marianakhon i. Dibaen hamu do hira anakhonmuna kandung. Nunga tarida di basa sadari on. Mauliate ma, andorang so hupasahat dope hatangku tu berengku panganten dohot tu borunami boru Mangunsong. Hupasahat ma jolo ala adong do nantulangmuna na ro sian Medan. Atik adong sidohonon nasida, hupasahat ma jala nasida do annon na mangampin ate. Nantulang sian Medan ate. Horas ma. Untuk Ucok, selama ini kau kupanggil Ucok, Amang. Tapi karena kau udah berumah tangga, panggillah Gerhard sekarang. Dari kecil udah kenal aku sama kau, Mang. Jadi gitu juga dengan boru kami, boruku, si Vina ya, udah pernah ke rumah kan, Nang? Jadi hormatilah abangmu si Andre, Amang ya. Seperti kau menghormati mama, aku teringat sama mamamu. Jadi, mudah-mudahan rumah tangga bahagia kalian di hadapan kami orang tua, terlebih di hadapan Tuhan. Jangan lupa ke gereja, Amang ya. Kalau ke Medan kalian singgah ke rumah, ya. Terima kasih. Jadi, ima hata ni nantulang sian Medan ate, ate bere da. Ingot ma, ro do nantulangmu di pesta perkawinanmuna i, ima las ni rohana, laos songon i do nang las rohanami di Palembang on. Nang pe naung dialap Tuhanta borunami dohot helanami ate. Alai adong do amang tua dison, na boi patureture hamuna sahat tu na selesai pernikahan on. Antong dipasupasu Tuhan ma parrumatanggaonmuna asa didokkon na umpasa, di ginjang ma inna arirang, di toru panggomgoman. Badanmuna so ra sirang, tondimuna ma masigomgoman. Ima tutu, Tulang. Tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna saur matua. Ima tutu. Asa hauma ni parsambilan ninna, jonok tu pargadongan. Sai tamba ma di hamu parsaulian, songon i nang sinadongan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang on. Dipasupasu Tuhan ma hamu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Baen hamu ma amang musik na tusi, ombar tusi. Hami nama panutup laos mangampin berenami dohot borunami. Anaknami, parumaennami, helamuna, borumuna. Tutu las rohanta sadari on sampe jam songon on. Jadi, parjolo hami mandok mauliate tu dongan tubunami Purba Toga Simamora, nang songon i boru, bere, aleale, dongan sahuta. Tutu nga marlojaloja hamu, amang, inang, di pestanta, di las ni rohanta sadari on. Jadi, mandok mauliate ma hami di haradeonta, nang songon i tu hulahulanami, tulangnami, Raja Hutapea, tulang suhut Raja Simarmata, tulang rorobot Simatupang Siburian, hulahula na martinodohon Saragi Garingging, hulahula na manjae Raja Tambunan. Nang songon i tu pengurus tu gareja, mauliate ma sala nai dohononnami tu hamu tulang, tung ndang pola singkop manang caranami manjalo hamu nangkin. Mauliate ma, sai ganjang ma umurmu, sai sehat ma hita sude. Molo naeng mulak pe hamu tulang, hita saluhutna sian on, sai didongani Tuhan ma hita di pardalanan, jala tamba ma pasupasu tu hamu saluhutna, sehat hita pajumpang dohot keluarganta di jabu jala marlas ni roha. Nang pe tu hamu hulahulanami Marpaung Simalela. Mauliate ma amang inang, nang tu songon i tu parrajaon Marpaung Simalela. Mauliate ma tutu di las ni rohanta sadari on, nga mardalan do denggan ulaonta sadari on. Tung berangkat pe hita sian bagas on, sai didongani Tuhan ma hita di pardalanan pajumpang dohot keluarganta sude. Atik na adong caranami nangkin na hurang singkop manang na hurang pas, hami mangido maaf ma tu hulahula i nang songon i tu parrajaonnami. Na hurang lobi hami mangampu, hami mangido minta maaf. Songon i ma jo hata na boi pasahat hami tu hita saluhutna, sai Tuhan Debata ma mandongani hita. Horas ma. Jadi marula hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa, sampe tu na naeng mangujungi parpunguanta on, tongtong hita didongani di bagasan hahipason dohot las ni roha. Anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut pe ditambai angka hahipason, tambai las ni roha, laos dipaingot hita manghamauliatehon i saluhutna. Di hita na mardongan tubu, gomparan ni ompunta Raja Marpaung Simalela, di hamu borunami, boru Marpaung, boru Simalela, bere, ibebere, dongan sahuta, aleale. Mauliate pasahatonku tu hita saluhut. Di na boi do mardalan ulaonta on di bagasan hadengganon, nang pe tontu di sana sini ada kekurangan. Boi mardalan di hamu angka natuatuanami, tarlumobi ma di hamu borunami, raja ni borunami. Ala ni na dilehon hamu do rohamu laho manghobasi. Ba ditambai Tuhan ma tong hahipason di hamu, di hita saluhut. Tambai sada ni roha, asa tu angka na mangihut manang dia pe ulaonta, boi hita marsada ni roha laos pasahathon ulaonta tu bagasan pangkaholongion ni Tuhanta. Sahali nai, mauliate hupasahat tu hita saluhutna, hita na mardongan tubu dohot di hamu raja ni boru nami saluhut tahe hita na dison dohot dongan saparpadanan Raja Siagian Kutagurgur. Tarlumobi ma di hamu horong parrajaon nami, hulahula nami dohot tulang nami. Hulahula na burju, tulang na burju, pangkilalahon hami do pandonganimu di hami. Boi mardalan ulaon on, tong do ala ni tangiangmu, pandonganimu. Laos on ma tingki ra hami mangido maaf, molo pe panjangkon nami nangkin hurang denggan tu hamu hulahula nami dohot tulang nami. Sai ditambai Tuhan di hamu angka silas ni roha, ditambai Tuhan hahipason, martambatamba nang angka ulaonta na uli na denggan tu angka ari na mangihut. Sahali nai mangido maaf hami na hurang lobi, molo pe hurang singkop panjangkon nami nangkin di hamu hulahula nami dohot tulang nami, marboha bahenon ma hamu. Jadi mauliate ma pasahaton nami di hamu, Tuhanta ma na tongtong mandongani hita. Jadi i ma ra na boi tarpasahat ahu tu hamu hulahula nami, tulang nami. Mauliate ma na manimpuli. Jadi ulahanku mandok, kembali muse tu hamu raja ni boru nami, marulahula mandok mauliate di panghobasionmu di ulaonta sadari on. Holan ala ni holongmu do umbahen na boi mardalan on ulaon on. Sahali nai hudokkon, mauliate ma di hamu boru nami, raja ni boru nami. Laos songon i ma di hamu pamoruon nami, raja i, Raja Girsang dohot uduranmu. Gabe, tulang. Mauliate, rap pasahathon mauliate ma hita tu Tuhan. Di na boi hita masipaolooloan di angka na hurang lobi. Suang songon i ma nang hami, molo pe panjalo nami di hamu dohot rombonganmu hurang lobi di pelayanan nami, ba mardiha bahenon ma hita, masitangiangan hita tu angka ari na mangihut, asa boi mardalan dohot denggan dope angka ulaonta. Olo, raja nami. Tu hamu pamoruon nami, kesempatan on ma ra mangido hami tu hamu, tu hamu na mardongan tubu dohot borumuna. Ulahanku mandok, ia borungkon ndang dibotohon dope dia-dia. Botul-botul dope siajaran on. Molo istilah ni halak nuaeng, ahu sandiri mandokkon ndang dewasa dope borungkon. Alai pos do rohangku mangalepas borungkon tu hamu Raja Girsang, terutama ma tu berengkon. Alana tangkas do dipaboa berengkon, burju do i do laporanna tu ahu. Jadi, i do di hamu pamoruon nami, hupasahat ma borungkon tu hamu asa ajari-ajari hamu di angka hahuranganna i. Jadi, laos songon i ma pangidoanku tu helangku, Amang Girsang. Ra sebelum masitandaan hita, borungkon do na mangalapor tu ahu, ulahanku do mandokkon on. Baik banget itu, Pak, inna. Hape so hutanda dope amang ate. Alana didok baik banget, ba mungkin ra yakin do ahu amang lebih baik ate. Lebih baik sian na dilaporhon borungku. Ndang huboto alana cinta malabak bo borungkon tu berengku ate, tu helangku ate. Ndang huboto. Alai na pasti laporanna songon i. Jadi terus terang ra hudokkon, ndang husungkun manang naha tu berengku. Idia berengku karejo, helangku, idia berengku karejo. Molo nga burju tahe tu borungkon, molo tu ahu, ai ndang mungkin be ra sampe ahu 100 taon nai, ninna rohangku do. Alani bere, alani hela, hupasahat ma borungkon tu helangku, ajar-ajari ma di angka hahuranganna. Yakin do ahu godang songon na nidokkon ni pandita nangkin, memang agak jigil do borungkon, jigil sian ahu. Jadi dari awal dohononku do i bere, agak jigil do borungkon, jigil do sian ahu on. Manganju ma berengku, mangido ma hamu tu Tuhan, asa dipargogoi Tuhan hamu di sude hahurangan i ate. Jadi ndang godang be dohononku, pos do rohangku pasahathon borungkon tu hamu. Ate hela ate, di hamu na mardongan tubu. I ma hatangku tu hamu, raja boru Raja Girsang. Secara khusus ma tu pamoruonku Girsang boru Damanik. Molo pe pamoruonku ibana, sabotulna marale-ale do hami. Komandanku do ibana di lapangan an. Jadi alani Amang Girsang, pos rohangku, molo didok hamu na tor sada, mansai denggan do hamu dohot borungkon, Yakin do au tu ari na mangihut tamba denggan hamu ate. Jadi hupasahat ma borungkon tu hamu pamoruonnami, ba segala kekuranganna ajari hamu ma. Laos songon i ma tu berengku par Jakarta ate, inang boru Tambunan, songon seng nang tu amang Baom na adong di Medan. Ate amang ate, nga mansanda hita nian piga-piga hali na lalu molo tu par Medan. Ba pos rohangku na ajaranmu edamuna on. Jadi ndang adong godang hatangku, suang songon i ma tu amang borumu, amang hela ate, amang Girsang, amang hela, ia hupikir do ba boasa gabe amang on marhela tu amang Simbolon, inna rohangku do. Alai i ma adat i, i ma adat i, songon i ma ra tingki on, molo pe adat di hutanami hurang pas inna rohamu, Raja Girsang, marpangaju ma hamu, i ma na masa di hutanami ate. Jadi sahali nai mangido maaf au di na hurang lobi, hupasahat borungkon tu hamu, ba anggiat ditangiangkon hamu boi ma na marroha na uli di tonga-tonga ni keluarga Girsang. Sahali nai Tuhanta ma na mangasu-asu hita saluhut, na laho mulak pe hita annon, Tuhan na memberkati, boi hita sahat tu keluargata be di bagasan hahipason dohot las ni roha. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Oba tutu pardenggan basa parasi roha salelengna i, pardenggan basa i parasi roha i, taendehon ma. Puji hamu Jahowa tutu, pardenggan basa parasi roha salelengna i, pardenggan basa i parasi roha i. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Na marmulia jala na marsangap ma Ho ale Tuhan Jahowa di ngolunami on, na hutanda hami marhite-hite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, na mangalehon hahipason, tarlumobi ma las ni roha di hami di bagasan sadari on, i ma di naung huudurhon hami anak dohot boru ni huriam sian bagas ni nasida bongot tu bagas jorom na badia i, di na manjalo pasu-pasu parbagason, keluarga Marpaung rap dohot keluarga Girsang. Ale Tuhan na basa, nunga hupungka hami ulaon i songon di adat habatahon di parnangkok ni mataniari. Asa nangkok ma tutu na uli, nangkok ma na denggan di keluarga na imbaru na manjalo pasu-pasu di bagasan tingki on. Jala diuduti do muse marhite ulaon adat habatahon. Nunga simpul saluhutna ale Tuhan, di bagasan hasonangon, di bagasan dame, dame na sumurung marsaringar di tonga-tonga ni ulaonnami di bagasan tingki on. Ale Tuhan, mansai denggan, mansai uli hujalo hami pasu-pasum di ulaon on. Demak saluhutna, ture ulaon i, ndang adong ungut-ungut, alai di bagasan las ni roha. Alani i ale Tuhan, tu Ho ma hupagomgomhon hami anak dohot boru ni huriam naung gabe sada keluarga di bagasan tingki on. Keluarga na berbahagia ma keluarga sitiruon, keluarga na satia holan tu Ho. Suang songon i ma nang tu natua-tua ni nasida kedua belah pihak. Rahuti ma nasida di bagasan holong ni roha. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Dison hami ro pamoruonmuna Raja Purba Girsang Toga Simamora. I ma tutu rajanami, na nunga mamungka hita ulaonta mulai sian manogot sahat tu borngin on di bagasan hahipason jala diramoti Tuhan, tarlumobi memang di ulaonta dijojong ni Tuhan do. Rajanami, raja bolon, di las rohanami, ala une do saluhutna di ulaonta, ro do hami tu hamuna, tu adopanmuna, mamboan sipanganon, tutur sipanganon, i ma na marmiak. Asa Rajanami, santabi, ala une do ulaonta, ro do hami pasahathon tutur sipanganon, rajanami. I ma tutu di ulaonta di bagasan sadari on, i ma na manjalo pamasuon parbagason, i ma ianakhonta anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami. Sai anggiat ma tutu rajanami, di keluarga na baru on gabe keluarga sitiruon, di dia pe nasida maringanan haduan jala hatop ma dililit andorna. Asa dapot ma songon hata ni situatua rajanami, tintin ma tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpasahat hami di ulaon hita di botari on, i ma paloas une, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma rajanami. Emma tutu. Di siala denggan basa asi ni rohana, boi hita marlas ni roha di tingki on, apalagi ma i dung na mangulahon, manjalo dohot mangalehon adat di sihabatakonta. Hubereng hami do mardalan dohot denggan. I pe di tingki on naeng ro ma hami tingkir tangga, anggiat ma tutu di harorona on gabe haroro ni parsaulian, haroro ni na denggan ma on tu joloan ni ari on. Dison hupasahat hami do, huboan hami dengke sitiotio, dengke sahat, asa dohononnami ma hata ni situatua na mandok, sititip ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi hupasahat hami tingki on, las ma rohamuna. Emma tutu, rajanami. Marsijalangan ma hamu. Marsijalangan ma hita.